Nabonchauvin nilhah pha. Kipa umtah in nilhah teng le idimset set jiuvin. Adan a hi jana ho atam e tina hi. Jingkah deh deh vang hi mi alhom lheh jin, jinga khu phalasi le kikhen ding ahitan, jingkah le lungset tah in, jingkah panin, sun hi lungkei in, homtho tah in phat te mang u hitin. Kei jong phat hi kamu mu ahipon, hahsatah a imu phat ahi jin, homtho tah in kimang u hitin. Tusun in jong khat khat in insunga taokhomna dingin eikouvin, ahinla suna chu kaphat bol thim jeh in katha achol in, hijeh chun na in uva kahung man pon, nopmo sa hih uvin lang. Ahilouva ahile taona ngaicha tuntun namu uva ahile, kaumna muna jing teng la hung uvin lang, taona mang u hite. Hilai a jong sun nilhung kei a kikimangcha, na in u kachot kit nai le, jole nakho uva kithi den le melse ding ahin. Hiti chun gel u hitin. Ajeh chu hilai program kichai le, mabana program Thursday nia pat a thu kasei pan kit ding ahin. Ajeh jong kigolhansah vang a kichol thei tho ahitai. Ti chun gel thim u hite. Ti chu kahung sei hintin. Pathen thu a lut pai ngal u hitin. Kathusei hi abul a pat a ngailu ho dinga chu, boi mai thei ahi. Ajeh chu aban ban a, ABC a in pet uva ban ban a ihung kitou u ahi jeh chun, konkhat a dinga chu boi mai thei ahi. Boi tham cha khat. Pathen thu ngaidan mong mong hi akah le ingai a, akah le ingai lou le phachom lou ahi. Abul a pat a hi ijao uva ahile phachom ahi. Tuni la a lasanu chu nu Momoi natiu le kei chun tese ho khat lasa hung dam ta kavet le. Nungah thim khat ahung don a lasa chu ngai kasan, thim kasa in. Pathen in talent apen. Eimi ho hi kakipana khan adingdoh jouse hi athem lou behseh aumpoi. La lang hi ibol thei u. Naga ho lah kache le lasa diu ve hile. Naga ho lah a khu solo bol thei jong umlou, group lasa jong umlou, athi niu jong lenkhom umlou. Choir in asah chai jeng. Eiho hi amilim in la isa thei. Khangdong neocha cha ho jong adindoh uva, track ajui u le kitup chet chet na lha jeng hi kalungdong e. Alungchang u le track hi pen tha hitam jong kati. Gamngai venga Chongthu Baptist Church neocha jong khu lasa them tamtah aumin. Chapang neo ho jong khu athem lheh uvin. Tuni la jong hi kei kachanu in la sah din hovin. Ajou chun hepa taona nin geldoh in tin phone a taona kaneipi in. La hi sah ding ahi. Inkote u ma le Lucy ho alhimnau khu la hi. Pathen hi la ngainom Pathen ahi. Chule thu hi kipah behseh jongle thu hi kisei thei ahi. La hi kipana neilou hon asah jou lou ahi. Ijinu toh ikinah pet na khu la mong mong umlou ve ilungthim a. Ilung alhai louva, ikipah louva le la hi um thei lou ahi. Hiai lhagao mi atamjo hin la tamtah asemdoh jiuvin ahi. Bonglin kung chu ka it mama le jengin alasah ho hi kei tamtah in eikasah in. Bonglin kung la sem hin, crusade na mi thuseina hin internationally IM a, South India mun chom chom a national, international preacher jong chu kingai in, mitlhi long le va Pathen thu kangaina hi aumpon. ICI choir ho, Bonglin kung lamkaina asah u chu, kaloinu damlai in CD player a kalha lhonin TV a khun. Amai a keini kalam lhonin, amai jong mitlhi along jengin, eijong mitlhi along jengin. La hi. Houbung hal kiti ho hi, la a mi ahung hal teng le na. Houin kai jong nop ahi. Ya nungah gollhang nalai a, lai sese hi, la langa nakihapi diu kadei nahi. Ahi chu vana hi preaching um talou ding ahi, van gam a. Taona jong um talou ding ahi, prayer conference ki jong um lou ding ahi tai van gam a. Seminar jong um talou ding ahi, kinah kipho jong um talou ding ahi, van gam a aum den ding chu lasa ahi. Hijeh chun kathuseina khat a kaseiyin, singing is the eternal service of the saint. Mitheng hon Pathen atonsotna ama ijenna diu, ihouna diu chu la ahi. Bible a ivet na ahile la hi atampi ahi. Solomon teni pachat maimai. Solomon maimai in asemdoh jong hi 3000 asemdoh hi la maimai. Ngaito tan. Chule Psalm atiu. Labu hi Bible la asapen ahi. Thickest volume ahi. Asapen ahi. Hijeh hi Pathen u jong hi la ngai ahi ti chu ahi. Hiche a Satan in jong mi tamtah, khangthah tamtah lungthim alahna hi la hi kit e. Jingkah hung thodoh le rap la lhauvin. Na. Chuteng le, iti kisei dam, lamna thi ho khu chapon alhau vai le, atahsa u chet jing u chu. La. O loupi pen, hallelujah, kiti ho chu. Koima lhim lou e. Beat ahung um a, chik, chik, chik. Athi ho jao te le, khangthah ho khu, ato hung kiching pat te. Hung kiching ahi chu. Ahi halna la hi ngai e chu. I khangthah ho hi kagel in. Australia gam a khangthah tamtah houin kai um talou. Hiche a chu Hillsong kiti ho, worship band ahin phudoh uva. La hi rock tah ima, akiching tah ima, halna tah a hi houbung lai talouva, ahung sah uva worship ahin bol uva le, koima bazar a vah ding um talou ve, mi jouse houin sunga chu khangthah jouse hung kikhom e. La hi angai angai e. Nungah ho jong la sa uvin la. Gollhang ho jong la nasah diu kadei. David in Saul in thilha avop teng le music abol lai le Satan chu pot jeng e. Hijeh a la kiti hi, music kiti la kiti hi gelkhoh angai ti chu Pathen thu a kalut masa kahung sei hin tin. Houbung mite i kikhen nung teng jongle lasahna lama nasatah in kiha bol uvin khangthah ho. Houbung halna kiti hi khangthah ho a um ahi. Thenmol in kote Hmar ho, local church ahin. Kum 10 masanga chun khatvei eikou uvin. Thenmol a thu kasei in. Ala chun mi asukha tah jeh chun kathusei jong chu ken jong nom kasa nahi. Eihon labu ivet uva hi Hmar ten, unaute Hmar ho chun labu vet talou ahi. Alhimlhim chun la pha la se jeng ahi. Na, amit asina, ve jong kive tol lou, achung langa vet, amai u vet nai le, mitlhi thong go banga chu long jeng ahi. Hichean sa chai chai va pulpit a kadin doh, kapum changa kasat ahi. Anop dan. Eimi ho lah chu haltah phai a kona kahung doh le, nangho lah kahung um teng le, kahalna jouse kichai. Minthang in, in ko hile, itai kahal mo lou ding chu. Kahal lai tah in ko va tahi, mul dia nei lou hi kalha si chu. Apate ho la khat cha khut be um lou, alam jong um lou. Ole KBC le lam kiti kituh lou ham? Vetang min Pathen jong hilou. Pathen jong hilou beh beh a, club hall a nungah gollhang hon excitement a, lam a pung ni pung thum jong lam dot dot jing chu. Lam jong hi Pathen houna jao ahi chu. Inkote revival ho kiti mai le, UPC kiti ho, CRC kiti ho, charismatic hon vannoi leiset a lunau hi phalou ahi. Eha chai le, thengtah in kisei le konkhat vang chun, Baptist dihtah ho vang chun, akhut jong abeh gap cha lou. Pa kipah tange, Uvane, Kandam pu chon nem tha le mi lungset. Hung hao kit nalai. Hatah in kipah in lang, hatah in na nupa pa min insunga la sauvin, buh dam dum in sa le chun, kau se jong lang pon tin thil a hon jong na toh thei lou ahi. Lasa kiti hi power um ahi. O. Subject chom beh khat a kalut goi. Tujan a hi isei diu hi the power of the cross. Cross thilbol theina isei diu ahi. Galati bung 6 chang 14 na asim u. Kei vang i Pakaiyu Jesu Christa thingpel tailou chu thudang imacha song hih hel ing kate. Hiche vanga chu vannoi keima dinga, keima vannoi dinga thingpel a kikhenbeh kahitai. Pathen thangvah in. Thingpel thu tailou imacha son ding nei hih hel ing kate, ati. Leiset a hi mihem in kisonna inei soh kei uve. Houin kailou beh a um thei gollhang chun kisonna khat anei e. Taona mang hot lou hel a um thei insung chun kisonna khat anei e. I gollhang ho houin kai talou, tao talou, jan khovah deh deh a mobile akichep thei uva ahile chun amahon jong kisonna anei e tina ahi. Ahinla, i kisonna hi ipi ham ti hi tuni jan a i ngaito lou khoh ahi. Ajeh chu kison louna ding khat a, ani kison kha louvin i boi diu ahi. Bible hi ka vet nai. America ten vannoi leiset a capture nau le, vannoi leiset a superstar, ahilou le, iti kisei dam. Vannoi leiset a super power country khat ahi nau. Tuchan gei in vannoi leiset country la America hi top mam nalai hi super power a. Super power ti chu min agin thei, akichat thei, manchah nei tina ahi. Amaho hi top mam nalai hi. Anina Russia hi. Athumna China hi. Tuin China hi very threatening country khat ahitai vannoi leiset a dingin. Ahinla, hiche country ho kisonna hi ipi power ham atile bomb power ahi. Manchah instrument ahi. David lengpa hi aneuva pat a aleng hina chan gei a journey hi vet nai le, David lengpa kisonna hi Pakai ahi, Pathen thangvah in. Hallelujah. Pakai a kisong ahi ama. Hijeh chun aman Sam 20 chang 7 na hi ipi asei em. Galsat kholai tah a, sakol jong nei tam ngai, manchah jong nei hoi ngai, chuteng le kangtalai jong nei hoi ngai. Hiche lai tah a David in, hiche ho sang sang a, ason joh khat na um e, ipi ham atile, Pakai ahi. Hiche a chu Sam 20 chang 7 a khu, "Some trust in chariots, some in horses, but we trust in the Lord." Mi kon khat in sakol le akangtalai ho a kisonna anei ahin, kei vang, keiho vang ati chu ama le asepaite vang Pakai a kakisong uve ati ne. Jeremiah in gao thilmu amu laitah a chun, ipi asei ham Pathen in ahin hil chu na. Jeremiah 17 verse 5 i vet nai le, mihem chu, mihem a kisona, athagum a kisona le gaosap chang teitei ding ahi ti chu. Amen. Akhutia le danger dan a chu, mihem le anei le agou amansah, ahilou le akhut a um thil a chu mihem khat akison popo ahile, Bible in Pathen in ama chu avohlhuh teitei ding ahi. Ajeh chu Pathen in mihem hi, mihem a kingai a, mihem a kisong dinga asem hilou ahi. Pathen in mihem hi ama a kingai dinga asem ahi. Hiche a chu na kingaikhel a, na kisonna hi Pakai ana hi khah lou le, na mai khah teitei ding. Tuni tekah khat a addict, drug addict, judon sava iti uva, datmo a ikoi ho hi, ipi ham, akisonnau hi Pakai ahilou jeh a, ana ve leu chun ahin dan u jong khu, ani a gop suh jeng ahi, gop suh jeng ahi, amaho kihatsah thu ahi. Judon ho chu la o, lampi a jong che jou talou, lam jong kata jou thei talou, koima hat ti nalai chu. Ama le ama kipui jou talou, nuam koima hat ti. Eiho pa mai le talou jong sen ti. Lam pa. Ai, pa. Amen. Kasei le la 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 ho. Leiset chunga na min a na mu, na khut a na tham, cheu teng le na kam a na het, Bible a Pathen in sun dinga asem khatcha umlou ahi, Pathen thangvah un. Hijeh chun Paul hi lhagao a hattah a kingaito, Bible he, hiche khang a dinga chu Bible scholar amasapen ahi New Testament a, ama tama Pathen thu he umlou ahi. Dan jong hi ahet dan chu Paul masanga hi Juda Pharisai ho dan thusoh ho ijat kigol jongle Paul nel jou umlou ahi. Ahi chu Pathen thu ahet ahi. Ahinla apenthah jouva thusei kavet nai le, hetna jong hi hoithona ahi ti tah chu. Kisonna thei poi ti nei chu. Igamsung uva Bible them tahtah meidil lut ding um ahi chu. Akisao, sajuh banga degree kisonpi. Phalsa kei America doctor kan lo hi. Adih e, na toldoh ding ahi kati. Amen. Paul in, kei vang ati le, midang kisonna le kei kisonna kibang poi ti nei chu. But I am. Kei vang ati le, midang kabang poi ti nei chu. Eiho jong ipao teng le, ipao mai vale, kei vang, kei vang, kei vang iti. Solal kei vang. Masang lai Paul chu kei jong, Paul Touthang dan in igel uvin lang. Kei vang. Ka thusei jong ka kisonna hilou. Pastor kahina jong ka kisonna hilou. Reverend title jong ka kisonna hilou. Ana hi kha la danger dan dan. Ka sum nei, ka pai nei, ka damtheina, ka hatna, ka chihna, ka pilna, ka lekha thepna, ka thilmu sauna, ahilou le gam thah thah, gam dang dang, country chom chom ka chotna chu ka kisonna nahi kha ahile, o, khoto um tah kahi ding ahi, go lang o. Na loi ho sanga themcha khat na ga sana, na loi ho sanga themcha khat na complex na ga fair a, na loi ho sanga nungah langa na ga lak le hi dan dan um ham. Thokang na pe di thei, na chai lou. Dan dan mobile thum le li na kicho uva le, a bem bem a na kisit na, kap ta, kap ta, kap ta, kap ta, me ta, kap ta, kap ta. Iti nakap vanga napa jong, napa neh ding jong nakap doh lou, nanu neh ding jong nakap doh lou. Ihinkho man u kavet na le panna bei a ihinkho hi iman tau chu. Ihinkho hi panna bei a ita hi. Monday, Tuesday ta che che jeng chu. Mo che che poi hinkho kiti akingah na ding chu Pathen thutan nai. Mi jouse hi nanop nada Pathen toh ikimuto ding. Jou teng le nadam sunga, ipi a kisunga, ipi a kingai a, ipi a hi nang halile nahin ti chu nikho khat teng le kicheh ding ahi. Hallelujah. Leiset chunga tutua dinga India dinga ahao pen chu Mukesh Ambani ahi. Tuchung lockdown sunga hi Hindu temple jouse achotchai a, chamna peace kanei poi, dua karo ti chu. Hamare liye dua karna, dua karo ta, crore crore temple sahna dinga offer abol a, yet hijongle chamna neilou, lungmonna neilou. Mukesh Ambani la dinga kadei chu, lungmon mon lang tin kachon e. Lungmon a um poi leiset a. Mukesh Ambani la chu. Lungmon mon lang tin kachon e, lungmon a um poi leiset a. Imu kit tauvo. David hi, oh. David hi mi vangphat tah ahi chu. Avangphat dan hi David hi aneo a pat a Pathen amu fuh chu. David hi leng ahi vanga khatvei chang aleng hina kisonpi lou chu. Leng ahina hi asuboi lou helou chu. Eiho hi, eimite hi. Uniform ikivon jongle, uniform isuboi jong. Inhoi a ichen jong, inhoi nei suboi. TV lentah itun jongle, TV nei suboi jong. Neh ding sah ding anen jongle, isuboi jou ahi chu. E khai, tuni jan in phatah in kigel in sopite o. Namonna le, nakinepna le, nahinpi le, nadampi le, nahanpi le, nakinaina le, nakisonna hi ipi ham, phochen louvin thi hih beh in kati chu. Paul hin, thingpel thu tailou ati chu, thu leiset a tama ati. Iboinau hi thu ahi. Houbung thu jong thu ahi. Government kivaipohna thu jong thu ahi. Covid jong hi thu ahi. Iboinau hi thu ahi. Chule houbung jouse iboinau hi, denomination jong hi thu ahi. Denomination thu iboipi uvin, thingpel thu iboipi pouvin ahi. Kasei khel am? Pathen lungsetna jal in, khatvei hapta chun KBC houbung khat akibel uvin ahi. Hiche chu i report u. Pathen lungsetna jal in, CRC houbung khat chu Pathen lungsetna jal in, lamkaipa lolhinna jal in, KBC a kalelut tan ahi. Eiho, i so thu chu i boipi uva ahi chu. Lou ha. Phatah in ngai ta, Pathen in hinna ding le sochatna dinga vannoiya avetsah hi, thingpel a kikhaipa Jesu tailou hi, na hinna ding, na damna ding, van na chena ding, na sochatna dinga Pathen in agot lampi dang umlou ahi. Hiche bou chu Paul in kason e ati chu, amen. Houbung hi hinna dinga phu lou pi chu. Houbung hi Pathen in sochatna dinga phu lou pi chu. Amen. Houbung a atundohna hi kipana thupha lhangsam ding le Houbung a hi Pathen thilbol theina, vannoi hon Pathen thilbol theina amudohna dinga aphu ahin, hinna dinga aphu hilou ahi. He tare. Hia hi, i gamsung uva denomination a dinga thi ngam tama chu la. I lam min than. Ana ga hi ta. CRC, CRC lou, vantung lut lou te. Koi siam ma tile kalamkai ho se. Kalamkai pa chu thing koi la thi am? Athi ngam lou. Pastor kani, oi, pu ka houbung a thusei ahung ta ho. Houbung na me mo. Kini o re ta. Houbung na le le. Se se ni ta ha ni koi la. Lo ke le pa ni koi la. Kholo sing sa ni koi la. Ka het de ni. Ni sung na tho ki na le. Nang la pu do houbung a thu ka sei te ka te. Pare, iya sa. Ai, pu, kei houbung hi kina gel a, kei houbung hi. Lungset na ngai lou. Athisan phala cross a thi pa hi houbung. Ama nei pa hi. Hallelujah. Tuna hi Christa a dinga ahoubung nei a, Christa a dinga ajina hile, olmona ding lou pi chu, hoilai um lou chu ho lou. Monday kha receipt khat ka lei ding hin. Catholic a i sopipa Holmang chu lunglut tah a charismatic tah lam jin tin Pathen a hatna hat chu. Pathen jal in phu le lou in hat de te in a tin sopipa u. PS Haokip a dinga ama apa. Catholic ahi vanga chu KBC ho kikhopna chu jao ahi. Ahi chu aman houbung aboipi ahipoi. Tunia houbung boipi, houbung kisuna nei, kaina kisuna nei, organization kisuna nei ho jong khat cha vangam a chu lou ding ahi. Ken kasei poi, Bible asei. Jesu in ipi asei a? Ha? Johan bung 14 chang 6-na, keima lampi, thutah, chule hinna, mi keiya chelou chu koima Pa kom lhung thei lou ding ahi ti chu. Without Jesus, you cannot go to heaven. Jesu pang louva koima chan vangam a jot thei lou ding. Tuin ka chu nupi khat nahung sin. Oi pu, ka pengthahna vang asot po, asot dan, lhagao ka chang thei poi. Ka vel a hon asei le lhagao chang lou chu vangam lut lou ding ahi, amahon asei hi Bible asei poi kati. I Bible in Jesu in asei chu, koi hijongle keima eitahsan a chu thi jongle hing ding ahi ti chu koi sei a, vangam neipa chu la. Aneipa thusei la lou a, akisol ho thusei pu, nangol. Pastor la nasei e, ana ti hita, Bible in asei kati chu, amen. Bible in keiya chelou chu Pa kom lhung thei poi, amen. Hallelujah. Chuchana Peter in ipi asei em, vannoi leiset a hinna ding le huhhing ichanna diuva min kipe chu amin dang mong mong aumpoi, Jesu Christa tailou, atile Jesu Christa bou soh te ti nei. Iboina hi dang ahipoi. Organization tahsan lou, thil dang dang tahsan lou, thil pen a thil pai tahsan lou, thil pai. Athil pen a thil pai, ju de na de ta ka ma, long sen ya pa, ju na mo, ju de. Min Peter in, Pakai Jesu amu uva, akong le, alen le, amat jouse adalha, che leu chu le ne, yong mo. Pakai, ni na te lo mo mo me. Ni na tu na se, ni na te, ni na te. Christa nanei ahile, phase ta. Adang hel, holbe, dang dang boipi ta. Christa kanei ahile, hingsena chu, vana leiya, Pathen in, nang le kei, chonset damna ding, lhagao damna ding, tahsa damna ding, gentheina hahsatna jousea, huhhingpua dinga, Pakai Pathen in eihin dopdohpi u, eihin tunpi u, eihin solpi u chu Jesu Christa tailou, adang umlou ahi chu. Inel a um ahile, Antichrist ti chu ama chu. Kei kalhasetna hi, eimiten Jesu itahsan lou pi u. Pangal khut lam ve ho itahsan jo. Doithem ho itahsan jo. Thilha power a kaose sanga jo ikichat jo chu. Pathen chu ima dei tilou bou chu. Ikoi nem dan u, houkham jong isah lou chu. Hiai Pathen nanei lou a, nahinkho se deh hela, koi ham nasudam thei ngaito ta. Kei paralyze kahi a, katahsan pa thilpel a kalhagao sese ahuhdoh a, katahsa jong adamsah a tunia active tah a kaum ahile kum ijat tam. 1987 a paralyze a eiphoh dinga damna eipeh a, side effect jong umlou, Pakai in kahinkho akidohdoh sah a, athah sem kitna, muvanlai banga, pumthen a eikoi hela, kakingaina pa hi alhu theilou ahi chu. Hijeh chun Paul in thingpel thu deilou. Thingpel thu chun ipi asei em? Nakhel uva thi kahi ti chu. Hallelujah. Nakhel a thi kahi ti chu. Atahsan ho chun Pakai koma kipa thu asei chu. Hallelujah. Thingpel thu chun ipi asei em? Thina ajouvin ni thum in athou kit tai ti chu. Vannoi leiset a thina jou khatcha peng lou lai chu. Thongkhopao kiti khat kapa min toh kilou Khangborol lang hon ana houvin, ama thusei bou chu thusei a ana lah uva ahin, tun KBC a lut tauvin, hiche a um lai aboi tauvin, kei kache ahile a doctrine u chu ahung boi ta, nivei nan Songjang a eikou kit uvin, ahile oi pu tua vang hi keiho kache khel lou ahitan, ahivangin pengthah thu hoitah in kasei in, KBC thu jong kasei lou, denomination thu kasei lou, Pakai cross thilbol theina, thingpel thu hi amangthah a ding hoa ngolna hin, asuhcha ding eiho dinga vang Pathen thahatna ahi. Asuhcha ding ho Pathen thahatna ahi. Amangthah ho dinga ngolna ahi ti chu thingpel thu. Ken vang ngolnan kala poi, hallelujah. Thingpel thu hi hinna kanei ahi, hallelujah. Thingpel thun sola lava ahita jong, thingpel thun katosot ahi, thingpel thun eihon ahi, thingpel thun eivenbit ahi, thingpel thun vannoi le houchom doctrine tamtah kihilna ijat jousea kona ka Pakai, doctrine of the gospel, Pakai mi huhhingna thu hin sola le kum ijat hi bit keiya eikoi tup chet jeh in Pathen kathangvah in. Hallelujah. Paul in asei chu la, Corinth mite koma, konkhat kei Paul a kahi natiuvin, konkhat Cephas a kahi natiuvin, konkhat in Apollo a kahi natiuve. Apollo te insung tailou, Stephanas te insung tailou, baptize kabol lou jeh in, Pathen kathangvah e ti chu. Pathen kei baptize bol dinga eisol ahipon, kipana thupha sei dinga eisol ahi, kipana thupha chu ipi ham? Bom chonse te, nangho khel in cross chunga Jesu athin, chonset man apen, athisan atoh in, alunglah thisan in lhagao hin, vannoi pumpi hi alhatdoh tai, ti hi thingpel thu ahi chu. Chuchu kasei phong e ti chu. Amen. I preach Christ, not religion. Meilhei la Lilong a thu kasei in, Meilhei le Pangal ho hung kikhom in open air. Dharma kiti hi hoiya hung kon ham, tin kadong in ahi kol ho. Meilhei ho. Islam dharma. Hinduism, Buddhism kiti ho hi, Buddha na phu hin Buddhism. Hinduism jong min aphu e. Noi langa mi kidang jep hon aphu ahi na. Hindu hile Krishna te ho thuhil a thi u ahi. Krishna chu athin athou kit pon ahi. Buddha athin athou kit pon ahi. Muhammad athin athou kit pon ahi. Ken vang Pathen tabanga um a, thi a, thina gal jou lou pa chu, tah jong katahsan lou e, ken katahsan chu, thina gal jou pa, athi in, asei banga ni thum na thou kit chu. Hallelujah. Eiho Pathen hi, thina jong jou, hinna jong jou, Pakai ahi chu, hallelujah. Vana thuneina, leiya thuneina neipa chu, cross a thipa khu ahi chu, hallelujah. Hiche a chu kei vang thingpel thu tailou, imadang song hih hel ing kate, ti chu Paul in. Nahinkho hi gospel kipana thupha thingpel thu napui ahile naboi lou ding. Kei thudang hi kapenthah pat a kaboipi lou. Kahung pengthah pat a hi crusade kabol ahi. Pengthah lou ho, pengthah theina dinga Pathen thu kahin sei ahi. Pengthah sa ho, Pathen dei banga ahinna dingu, lhagao lam ga suna diu kasei ahi. Pengthah sa ho, Pathen manchah thei a missionary na atohna diu kasei ahi. Houbung kaboipi poi ken. Pathen houbung mi ho vang katilkhou vin. Houbung thusim vang kaboipi pon ahi. Solar thusim jong kaboipi lou ahi. Kum 50 kalhin kum a chu ka diary jouse meiya kahal e. Pathen lhagao vin eihil chu, Solar, you are not here to write your history. Na thusim sun dinga leiset a kasol nahipoi, kathusim sei dinga kasol nahi, ati. Hallelujah. Go and tell the whole world what I have done for them. Vannoi mite dinga ipi kabol ham ti hi gasei in. Na diary najih angaipoi ti chu. Ajeh chu na thusim ken vana kajih nai ti chu. Hallelujah. Diary kahal. Hiche nia pat a chu diary kachol u, tuni chan gei Solar and Crusade ijat kabol kajih. Tarik hijat na Matijang a kahung ham kajih lou. Ama a, nangho khoa kahung na ding, hetna dinga chu ka planner a kaga jih thu ahi. Hiche crusade kabol in mi hijat in kikhelna nei in, mi hijat a pengthah e ti chu kajih lou chu, angol kai lou chu. Ajeh chu kei kahung teng le, mi khat pa chu anunung chon in tin, Nehlal kom a lut kit in, Nehlal in jong, Jangkhopao chu ajih kit ding. Ahile chomkhat jou teng le Jangpao chu crusade chu ma gajao kit in tin, Jangkhai in akijih kit in. Ahile diary a kijih chu Jangkhai chu ijat vei, ijat vei pengthah ta. Kakhop ma chu ken. I don't like to write that kind of story. Kathusim ding tah chu koi in ajih dem? Vana pan ajih. That is the correct history. Pathen ajih pa khu adih tah. Kamin kijih dia, hinna lekhabu a kamin kijih kathanom chu. Pathen amatah khun apen ala a, Solal Touthang tah hinna lekhabu a kijih ding khu kakipah nai chu. Seiju ho chu thil kidang abol uva. He, thilha nodoh uva. Thanom tah Jesu koma hung kinungle uva. Report ape uva ahile, Pakai Jesu in ipi asei uva, aphoh ding chu. Ibola thilha hon nasei ngai jeh a nakipah u ham? Hinna lekhabu a namin akijih jeh in kipah jo uvin ati. Athupi dan. Tuni nunga gol ho. Government record a namin kijih chu thupi lou. Houbung a baptize member nalhing tai ta record kibol pa khu thupi lou. Baptize certificate thupi lou ahi. Pathen in ahung pe ding certificate, pengthahna, cha hina, Pakai amatah in cha hina certified nabol teng le, aloupi dan chu, anatna nasa chu vana. Hijeh chun Paul in Christa tailou son ding kanei poi ti chu. Hallelujah. Amen. Konkhat chu car a tou jongle, car a tou lou ho noisena nei. In hoi a chen le, in hoi lou a cheng ho noisena nei. Meipum achoi a le, meipum choi lou ho chunga i ha hin ve toh thingnoi mi ho chung. Ache thing bang chakhat ho ga achoi uva. Meichang alen doh thei a le kate, kate. Aneo lai a, a hol jong thih thei lou pa jong chun mi jouse chunga thu nei go ve toh. Ya malaria na peh di tama tam chu. Ya gollhang ho koma kasei chu meipum a na kisun uva le. Pathen alunghang tai. Pathen in na kemo cholera nan solpi u le iti na kap diu ham kati. Malaria nan solpi iti na kap diu. COVID-19 nan sol a ko ha lo na ji he. Na khu na na hai mo le kichai. Meipum in na hon jou am? Chem in na hon thei am? Chemjam in na kiven jou am? Akhut lai na ven jou am? Kei vang hi ven jou khat kahe chu. Natna, satna, gimna, lunggimna, vannoi leiset boina jouse, twipi kinong jeng jong, phoh thip thei. Go jong kham thei. Lhagao bu ho jong nomang thei. Koi ha, thingpel a kikhai pa hi. Ahat mo pet a khu, vannoi miten thoh jou lou lai ahi. Hallelujah. Jesu chu keta, ahai te nai le, vannoi kicha jo ahi chu, lingpi kihot. Nidan gum a pat a nidan ko chan gei thimpi ji. Lhana kona thisa ho, kaitho a um a, Satan in amo vet ahi, alona ji ahet lou ahi. Ahat mo pet ta jong, vannoi a cheng lhagao bu ahin, mihem ten alona ji ahet lou ahi, Rom sepai ten jong alona ji ahet lou ahi, Pathen thangvah in um hen. The weakest time, even in the weakest time, the power of this universe cannot prevail against him that is against the Lord. Akisolpi dan o. Pathen thusei na ho pa hi hing lou chu. Hing tham. Ai dan dan, Thadou pao, Kuki pao dan, i kinel ni. Senapati a, apha lou lou kipao. Senapati la pha, ima, lunghang khom tu kadai da da, su su lu a so e. Ai lu. Thana ni yo su. Shwe lo, su lo, su su lo a. Upa lo. Na kisonpi ding lo. Ipa na kison na. I surrender. Leiset a chu i kison na ding lo a le, kison thei na pa ko ba surrender. Hallelujah. Amen. Tuna Satan koma na surrender a kila ko. Pathen a kipe ding na thao se, Pathen a kilhang ding na nop lou, Pathen a pura kipe ding na nop lou, aphai, Pathen a kipe lou, koi a kipe a, Satan noiya kipe lou lou, Satan sua pa. Na thao mo. Lo, na thao mo. Ha? Si, si pai na lou ba. Leiset a na chunga mi pe pha. Min na sut pha diu. Na pha sura le ta. Ka ne ba ka na to ni sa mi sut pha. Hallelujah. Thingpel a thi pa. Ka tahsan a ka kisan ni a pat a. Koima cha sut pha Pathen ei koi lou ja. Hallelujah. Thilha kaose kichepna khatvei cha kaose i pe pha. Hallelujah. I pe thei ta ma. Atamna kholai tam ta ba lu. Ipi asei lou oi pu, mani dong sa ve so lou. Kati, aha sa na ve. Last sa ka ni. So la lou mun tai last. So, thim ho oi pu. Nanga ding sese a cha ka tha ven, chong hu thim a ka tha ven. Na ne jong na sei doh lou de, keiho khua ho he, boi ho he. Kot i kha ding na ne de ta. Phaten hong ta, window phaten hong ta. Anam potdoh na ding. Phatah tah a ka hon sa a, window ka hon sa a, door le lou se ka hon sa a. Sa ka ne, pulpit a ka sei chu. Na kho va a sa he tui da. A du cha cha ka sei. A kang jong a tui in, a thin jong a tui in. A lu jong a mol in, a to jong a mol se le. A hat hat tuni lan, ka lupna hung in hung pat in. Na hat tu jouse ka khet na. Pathen jal a, damsel a, khovah, ka um sunga koimacha oina jong umlou, athinna jong umlou, ka um sunga thilha ho khatcha chet ngamlou chu. Ipi ham? Christa Jesu vanga Pathen cha kahi, hallelujah. Kakisonna Pakai. David in Pakai ho lama pala kom eidou thei ding. Jesu tahsan a nakisan lou le tunia nahet ding khat chu leiset a najo ding umlou pi chu. Chet theilou ju kisan jong najo lou. Chet theilou beri jong najo lou. Chet theilou kua jong najo lou. Chet theilou dukan a kiju. Achet jong hilou, nahol jong hilou, hiche kisan jong najo lou. La. Nupi ho, lam dat dat in, lam dat in, din. Ane a, themcha khat, kg 1 jong lhinglou jong hi. Lel kei di. Jidon khat in kahinkho suboi hi, ju e, tin, najong san nasem kati. Jun koi suboi a. Mi bottle sunga hoitah a kitunga, chat louva um ahi. Nangin naga suboi a, ju ni suboi ne. Pathen kathangvah chu o. Nangni duty chu kei hoitah ni vet lhon. Che kachoi popo le na on diu na. Katha. Na duty na khet patah tah na bol lhon. I kithoto chet diu chu mi ho thum. Hallelujah. Amen. Geldoh naote, sopite. Tuni chan geiya jona thu nasei lou. Na gal jona thu nasei lou. Na mitmo na ngen thu nasei. Veng sungin na chatvaina thu naseisah. Nang hi apeng sol nahi. Cross a thipa, ahatmo tah a kilah vanga, Satan gam in alona jeh hetlou pa chun het ding khat. Hallelujah. Ache chena thilha ho jam ahi chu. Hallelujah. Jesu chu ivet nai le, achao dan na, alim vang ivet le. Mihem sang sang a jong, a standard nem jo leiset a hung chu. Ahinla kasei nom pen chu ama khang a, a standard sang pen Rome ten jong alona jeh hetlou ahi chu. Nahet ding khat. I gamsung vetang, MLA te insung kho vetang. Sum vang ahao ahao cha in che ngai chu. Achate vetang, ju a thi thotho ding ahi chu. Ajeh chu ipi a ju a thi ham, sum anei ta. Hello ha. A in nom ta, alupna nom ta, TV, nopsah jouse nei ta, aneilou, akhoh, akhoh khat aneilou chu, asempa Pathen aneilou piu chu. Ju a ithi sanga min meipum a ikap ding chu nal a chu la. Pasal thi hi chu la. Mi meipum a kikap ho khu khabar a jao khu la hung kitah. Ju a thi ho kitah um khabar a. Number 4 a kineli ho kitah lou. Vangam ti hi in, leiset khabar a jong namin kilah lou. Mati janga kum 25 upa khat akidon lih e ti khu, Lamka news a jong jao kha lou. Lamka khabar in bon nadol lou le, hin ne le khabun hoi a nadol doh. Lam sopi. कहाँ है? नहीं मिलेगा भाई साहब। तुम्हारा नाम है ना, भूल चुकी है। पाओ। मालूम है? ऐसा होता है। Khangdoh o bhai. He he. Kei vang, vannoi leiset a kalen hi nom kasah chu. Jungle a kache jongle, naho gel dan ahi, jungle a hatpen hi lion sai naisah ahi chu. Thilha ho, songko ho, macheng ho, khu hatpen a nagel jeh a khu, nameidoi hi chu. Kapa chu nahet nam, Kolpang a, Jangsil kap ma jang mol ding pet Kolpang a imu ahi chu. Kitang lha thei chu imu ahi chu. Kol a chengte sanga ka Pathen masa jo ahi tia kol a jong hi ahi chu. Thongkhopao chapa kahi chu kei. Kapa jong lungneo lou, kei jong kaneo chu a kalungneo lou. Neo hi khoh lou chu, lungneo joh khoh chu. La. Neocha khat aji vovo ho hi, alung jong neo, ama jong neo ahi. Hichun numei thabei ho pou toh kidel gu momo. Guli ni chu kiladoh jeng ta kan lou. Do guli hai na, nikalo. Faida nahi hai ba. Kya? Bible in ipi asei em, numei le chapang simlou ati. Numei le chapang simlou. Numei le chapang chu Bible Israel ten asimlou piu chu. Population a. Census a jaolou. Tua eimite numei sugenthei gunse, numei a kichim, numei toh kina pasal kati, kakida. Sopi pasal. Homo jong hilou. Iso hi. Moho. Athah hi chu. Athah li ahi a. Organization thah ahi a chu. Moho. Homo nuichatna hung peng ahi chu. Homo sang hi chu. Moho. Pasal toh kilou, numei toh kilou, ani nia kilou ho. Moho. Homo kha ahile, pasal numei sema kisem, numei pasal sema kisem khu, homo ahi chu. Hilou ham. Tua eiho gam a hi, homo Pathen lungsetna umlou chu. Moho tam ahi chu. I papa u khang meeting le nal kasah ji. Gel uvo, phat inei tapouve. Tujan in Christa kilhen in. Ken kadoh chu Pakai. Chin hong kit. Ken kadoh chu Pakai. Pakai ibola cross chunga thi nahi. Nang dinga kathi e ti. Hallelujah. Ipi ham nalo cha tile, na lhagao chuna thi kahi ti. Hallelujah. Ahile ibola kijep nahi, kakijep nahi det mo in, nadamna ahi ti. Isai bung 53 in, ama kijepna maha chu kiboldam nahiuve, leiset a mi khat adammo a, adammo pa jeh a, mi khat dam kiti hi leiset a sohkha lou ahi. Jesu Christa soh ahi. Amaha maimai chu nang le kei dinga damna hi jing chu, hallelujah. Pathen thangvah in umhen. Hia chu ken thilha um ho jong kataopi teng le ipi kati katao. Nazareth Jesu Christa mina pon in kati hi thu kapeh hi. Jesu thisan a kajep nahi tile chomkhat jong um man lou. Tu jing a jong Pakai Jesu Christa vana kaltou a lhagao hung kumlha chu la, thisan in natoh nalai. Ana sat dan. Jesu min in phat a thilha ho jouse asul niu kiching jing. Lom. Mi hi ve ta. I kichat behseh ho khu lampia i kimu jongle, ei kithing jing chu. I kichat behseh ho. Humpi khu mu tang. Humpi toh na kimaito le na jukham na haimel di. Ta kasei. Lon jong lon man hi ve ta. Na mu a pat na jang pet na jam jing. Ajeh chu mihem in humpi i kichat. New Lamlen a jukham ni hi vendor a pat a hung doh lhon. Kham mong mong chu aloipa khat pai jon chih chu aloipa ga kipohsah chu. Vai ni po ai thi mong mong re ti chu. An pu chu chomkhat po la khat pai lal val ta tu. Na jong sana nahi i kinom nom a commando ho hung ta ho te le jang pe na chi. Jukham ho jong hi chalak a kibol nalai ho. Party khat hi ve ta kilungset le kilom a, lungthim a kibolto kit nalai. Pao kituh nam nangho organization toh. Ama khu president ahi, ama khu kaga doh. President pao kaga doh. Thingpel thahat dan chu. Jesu cross a ahung kikhetbeh tah khu, van Pathen in vannoi a athahat a thilbol theina musah jeng chu. Hallelujah. Jesu ahat mo ni pi na hi minthang. Vannoi leiset a alen alal hon jong alona ji het lou pi. Ling a kiho chu government in akham jou lou pi chu. Tua jong COVID-19 second wave ma hung e ti uva, India jong lunggim ta, tuni BBC News kaga ngai le, Italy chu lockdown kipan kit ta chu. Gam khangtou ho jong alona jing lou. Good Friday jong chu distance abol uva, Catholic hon mass abol u chu. Taona man u chu. Gamla tah. Tua nang le kei naicha cha i tou uva, khatcha mutom lou uva, hilai a Pathen thu na ngai thei u hi mi vangpha nei u chu. Second wave hi asei dan u hi, ningkum a chu imacha ahipoi ti chu, double jong ahipoi ti chu, triple a khel ahi ti chu, mithi dan chu. Hospital jouse hi, doctor hon mi attention pe jou talou. Ajeh chu doctor lhom val a, ana tam val chu. Nagpur a ka missionary pa uvin asei le, hospital pam lang a waiting list a um ahi ti chu atamjo thi hi. Doctor hon attention apeh lou jeh a chu thi ahi chu. Mi amaho chun Pathen thu le lou kinepna nei nei louvin tin kichahna thi jong atam atam ahi. Ahai thei lou phat. Anatna toh akichat hung kithu le. Nati. Hijeh chun tuna pengthah lou a na um ahile phatah in kigel ta, kei jing chan gei a ka um nalai. Welcome. Ka in a khu ka um ti chu, ka room a khu ka um ti chu, personal counseling na ngaichat lou hung ta. Phatah kei cha sun a pat a kan hil ta. Na touna mun a na pengthah jeng theina ding, na touna mun a Pakai toh na kimuto jeng theina dia Pathen thu kisei. Pakai Jesu Christa chu ahatna lom lom, lhan in jong ahen jou lou. Thinan atuh jou lou. Athupi dan chu. Vana vantilte ahung a, songa tah atoh. Leilam sepai ho pang lou. Lei mihem khat sang Pathen in ajaosah lou chu. Hallelujah. Song tangdoh dinga hung leiset mihem hi khat sang asona khat sang manchah lou. Ahi dan dan eihon taona iman seh u le Pakai nei mangcha. Hichu. Hichu. Nang abol thei pen dan dan. Nei mangchan Pakai. Ka kholang uva mi khat nei mangchan ta, ka neo a pat a tao a tuchan gei a man lou lai chu Pathen ka thangvah. Nei mangchan. Pathen chu nang beh hilai, imacha bol mo kei dan dan. Ahin Pakai Jesu hi atahbeh chowkidar a iman u chu. Eimi ho itao dan hi. Pakai bazar a kache ding ahin, kachena jouse nei veng in lang, nei gah in lang, na vantilte nei ngasah in tin lang, na thupi toh dan chu tala, kon nang be thu tabang chu na nga nga lou. Nahi ding jong kihet ta. Langkhat a tao ngai lou chu, Pathen cha hile chun Pathen in a security ahin sol ding mong chu. Modi in cha nei alang Manipur a hung le Black Cat ho ahin juisah ding chu. Amin apoh chu me. Pakai nei hong in nei veng in ti hi na taona ding a masaten pengthah tang. Pathen cha hi masa tang. Thingpel a thipa toh khu kisan tang. Tahsan tang ama khu tahsan in kisan tang em. Leiset nopsahna chomcha khat mang nalai gei naga thi. Kum ijat nahin ding bon kihet. Na kihet uvam kum ijat na hin diu. Ya, mi athi teng le nupi ho ka khun aja lou, kilom asa mo behseh uva. Baba, ina kidom mo ba le kana. Jani a jong ei ni. Wo, te la chai dor kho mi la mo. Ibola kilom mo sana lai mo thi mo kana. Athi jouse nupi hon la kilom sa lou. Tahi minthang ka athah khat podoh ding kati chu kei. Ka thah, new weeping, new crying. Athah beh khat podoh ding kati chu. Nupi ho hi seminar pe masat ding. Ka na khel diu chu tahi. Athi, mi khat ahung thi popo le. Voi anu, mi thi cheh cheh jong le ka nao, nang na kilom mong mong e ka nao. Na kilom na lom lom e ka nao. Mi thi cheh cheh jong nang tabang a kilom jong kahe poi nao. Tin kap le chun, akap jouse khu lungdong in tin. Ene, ipi ti mo, ati ba. Lhep lhep ngailou a mi jouse kap talou ding. Kon na podoh ham tile Pastor Solal in na podoh. Ka thah. Athah thah ding ji ba ka jong athah podoh ding. Ka neo a pat athi jouse, te athi le la, te se kong kon athi na kilom poi. Tahi kasei nom pen, kei kathi ni teng le lungset dan mati a ho hung ven la, oi apu, na kilom vale, ti ta. Kilom le kilom lou le na thi le kichai chu la. Ipi a kibol ni. Meichang in akha ho, kilom a kha nai sa. Ahung len to, ama kitu chat le hom pang ji. No kilom mo vale ve bo, le i to tat tut e ti kichai ji. Hiche a chu tuni, ipi thu na boipi ham kati chu. Paul in vang, kei vang thingpel thu tailou, imacha soh hih ding. Ka lhagao hinna dinga vannoi leiset a sun ding chu umlou. Ka lhagao hinna dinga vannoi leiset a khatvei chang thil jong soh kha lou chu. Cross bou ahi chu. Amen. Hallelujah. Ka lhagao hinna din Jesu cross chunga kiphal in athi. I lhagao hinna diuva hi vannoi leiset a thil soh kha lou chu. Jesu cross bou ahi chu. Hallelujah. Tahsa damna dinga vang, vannoi leiset a thil tamtah asoh e, tun jong vaccine i kikap pan tauvin e. Dam ding deina lama vaccine kikap ma thi jong um kit e. Tuna BBC News in asei. Ajeh chu thi le hin kiti hi vaccine a umlou chu, Pakai khut a um chu. Ezekiel 18 verse 4, apa lhagao jong, acha lhagao jong, ka khut a um e ati chu. That means, na hin sot, na hin chom Pathen khut a um. Hing sot ding kahi tin kinem lai chat jong le ju na don don nai le gangtah na che ding. Nang kibol nai. Ka hinkho sot hen tin kitao tao hen lang. Malcha pumin me tam kihon le ipi kidam i hinkho sot doh. O Pakai, nei panpin tin la mong phung a khun na lol khit le la hung chom lha tong ave ti. Na hinkho sot nam ve ti kati. Hallelujah. Mi Pathen lungdei a hing ho jong thi e chu. Pathen lunglam a chon ho jong thi thei chu. Kei jong ka thi thei chu. Ka thi lou thu hi. Athi thei lou kahi kati lou. Ahivanga i Pakai Jesu Christa vanga thina gal chu Pakai in eijopi tah jeh chu ka kichat lou. Thi jong leng ka sochat ding. Thi jong leng nikho khat teng le Jesu banga lhan a ka tho kit ding ti chu kei a um ta chu. Thina gal jona chu ka nei tah jeh chu ka lungmong ahi chu. Hallelujah. Amen. Hijeh chun Jesun, keima eitahsan chu thi jong le hing ding ahi ti chu. Amen. Ahi chu, thokitna le hinna chu kei ahi, kei kahi ti chu. Hallelujah. I am the resurrection. Ati chu. I am the resurrection. Thokitna chu kei kahi ati chu. Ahi to ta. Tuni jan in ipi ham na kisun na. Kasei, sum a kisong te kache ho. Eimite ingol dan hi, nei le gou a kisong te ho. Eimite ingol dan chu, lekha themna kisong te ve chu. Boltheina kisong te. Aphai, boltheina hi koin eipeh u ham? Boltheina hi koin eipeh u ham sei te. Kihouto te. Boinu ga sei te boi. Boltheina hi koin eipeh u? Pathen in eipeh u. Chihna la koin eipeh u ham? Pathen in eipeh u. Na kisonna dinga apeh khat cha umlou. Kon khat khat lhoh hoi khula na. Alhoh hoi ho chun IAS akijih doh. Lekha them jep ho chun IAS akijih doh, doctor akijih doh, MCS akijih doh. Hiche ho lai chun athemna le achihna chu kisonna nei a le, Pathen hilou chu la, athilpeh bou chu me. Athilpeh hi Pathen in ipi dinga apeh ham, Pathen suh loupina ding, Pathen loupina dia Pathen apeh bou chu, ama hilou. Tua lhagao thilpeh kachan jong hi, houbunga dia Pathen apeh chu, sola la dia apeh lou. Nangho phatchomna dinga Pathen eipeh chu. Pathen a dia kaman ngai chu. Kisonna kanei lou. Kahet le chu tua jong kum 70 80 lang kan phah ding le, Pathen in tua iman tabang iman talou ding chu. Kathusei jong min angainom lou ding ta chu. Koima chan eikou lou ding chu. Kahung thei dem ati lou, oi pu program kanei dim tauve nati diu na. Kathol momo lou ding ta chu. Hiche hi kathol pet ta kei pung ni pung thum kakipei nahi ajeh um ahi. Solar sot lou ding nahi ti kakihet. Koi pham chu sei le, itui pet na hi. Ha bol a bol de ta kibol. Ala ha. Chang khat din la mati jang a ko lekha kan jot het di kan pa koma. Lekha kan jot he pu tuni ha phat kaman thei dem tile. Tupa nopmo sa ho program adim tai. Program a na kilep diu kahung lut thei talou ding. Ajeh chu Pathen in thilpeh alah doh thei. Huhhingna vang hi koima chan asuhkhah thei talou. Hallelujah. Pathen in permanent a dia eipeh u. Hallelujah. Tonsot hin kem lou. Amen. Ate tan gel ta tuni jan. Ikisonna diu adang lou. Christa tailou. La khat chomcha khat gasa khom u te. Christa tailou chu eikipasah thei umpoi ti chu gasa u te. Chorus sese. Christa tailou chu koima dang eikipasah umlou. Ngailutna le kipah jingna ama jenga kamu. Najipan napeh lou chu. Numei ho jong iji nei a, ijipan eikipasah san tah tah kinemsan a nahung hi a. Nakipasah lou pi. Abang le kangthona nalholhah diu tu. Natokhai tah tum ho apeh diu tu. He, ipi vang a nanei uva, hiche pa hi nakimai lou. Kei tabang ho beh jong hi kimu leu chu naji ji jong um. Ilam boinu. Ha? Kei tabang beh jong kimu leu chu na, aji ji um tu. Tana va pha kate, vompi toh kihou bai jo beh tu. Nupi ho hi kadoh chi chu, najinei vangpha nakisah nam tile, oi pui ipi vang a kinem hiche jongsen pa toh kakichen. Amin jong asei hih ve, jongsen pa ga ati kit nala. Ken kaloinu interview kaha bol chu, Solal naji a napansah hi, nei jachatpi am, nakipa nam katile, kavang apha mong mong e nang kanei kha ahi ati chu. Adan hi small size Jesus kahi dan chu na. Hallelujah. Jesu inei mai mai jong hi kagel ji chu na. Jesu nei ho, nei kha ho jong hi avangpha nalai hi chu. Jesu nei ho, jia nei kha ho jong hi avangpha nalai hi kati chu. Hallelujah. Mihao khat deicha houin kailou, Bible jong simlou, taona jong mang theilou. Ahao a hao tah nakichen sanga, niseh a metam naneh khompi, najipa toh houin najotna, nalam khompi chu phajo nalai chu. Ajeh chu hao jong chomcha khat ahi bouve kati. Kisonna thei umlou dan. Keiho Touthang sunga hat chu mong mong hi chu. Janglenphai pa chu na. Ka mo mong u chu, ahoi pen a ka neu, Touthang sunga ahah pen a ka neu ahi. A ju donna a, Lusei hon atu khu hei cha a, loichal banga a eu chu. Thi jing hi. Koimacha hi Pathen neilou ho hi imacha lou chu. Kichai jing. Otsa hih ta. Mi insung kasei lou chu kei insung kasei. Tuni jan. Thingpel thu te. Ibola thingpel thu chu kisonna nei ham? Thingpel hi ipi vetsahna ham? Pathen in thingam a vannoi mite hi thingam a, thingam a, thingam a alungsetna pa chu leiset chunga avetsah chu. Eithipi ngam ahi chu. Hiche thu chu, chu ngailutna thu chu. Hallelujah. Rom chu le na, Rom bung 5 chang 8 na chu. Pathen in ngailutna phatchen eimusah uve. Chonsetna i um lai tah un Christa eiho khel in athi tai ti chu. Aphatchetna chu cross ahi chu. Hallelujah. Pathen i ngailu mong mong e ti chu Pathen doh ngailu pen chu cross i vet le kihe jeng ahi chu. Aphotchetna chu koi ta. Crusade ka jao ti lai kihol lai huhhingna ka hol lai uva chu. Councillor hon tao tao le chun o hung ging ding na chonsetna kingaidam ahitai anti ding ahi ti chu. Vo henu. I nga nga uva o mong mong ging lou. Tao, tao, tang o, ta, ta bol kit nalai chu. Mo nei lunglut louna ka. Tu hu ta, tao, tao, tang o, ta bol lou ai la. Koi o ka ja hin, i lunghang che, che. Pakai Pathen in cross a chu ipi ham aphondoh. Nangho sanga ka ngailut jo um tapoi ti aphondohna chu cross ahi chu, hijeh chun Paul in ka sonna ahi ti chu, hallelujah. Pathen in ngailut photchetna avetsah chu. Ka kipah si dan hi. Pathen in sol a la ngailut dan hi. Vantoi jong ate lou. Twikhanglen a nga ho toh ate lou. Vannoi leiset a ahoi jouse toh ate lou. Vannoi leiset a amantam jouse toh ate lou. Vannoi leiset thil jouse sanga sang jo a angailutna chu cross a aphondoh ahi chu. Hallelujah. Pathen thangvah in. Love song khat ka ngai nom. Pastor a ka pan vanga ka mobile a ka kikoi nalai chu. Athu khu ka ngai nom behseh. Jesun asah ding tabanga khu ka ngai ji chu. I love you more than I can say. Aya. Chi sempa khu khat dei kimu hana vohchal tu ngan kilhalho le kati chu. Angai ta, a music jong ngai kit nalai chu. Jan hung sot lam thing ting le khun ka ga lha ji. Ga lha ging chu pastor kija mial si ka sa earpiece a ka ngai ji. I love you more than I can say. Pathen in ka ngailu e ti, na gel sanga, ka gel sanga, sang jo more than what I can say. Athu a ka sei lou va, anatohna ka vetsah e ti khu, hiche la toh kitoh dom ka het jeh a chu, thingpel thu hi, hiche toh khun ka jop mai hiche la chu ka ngai chu. Asapa khun nungah khat koma asah hina chu. Ken ka ngai khoi le Jesun kei koma asah ka ngai. Mingol kai lou su kei. Hallelujah. Angai dan kithi mai chu. You are my world. You are my God. No one could ever take your place. You are my world. You are my God. Eiho pao a hethei ve tau. No one could ever take your place. Nupi hon. Ipi la ha kasa chu. Hethei tau. You are my world. Hillsong a dalin check se chun, Vo Jesu kei dinga vannoi chu nang nahi ti chu. Vannoi sangin, ka dinga na thina, ka dinga na thohna, ka dinga na pen, ka dinga na hing, ka dinga na thi, ka dinga na thokit, ka dinga vana na kal, ka dinga na hung kit hi ka gel a le, kei dinga vannoi sangin, vannoi na he tia chu la chu sim chu la. Pathen jong hita chu kipah hih doh. Hallelujah. Tua ken Pathen hi ka ngailut chu phatchetna chu ipi ham tile, chol lou hela Pathen thu, huhhingna thu kasei hi, ka Pakai ka ngailutna aphotchetna dinga kabol hi chu. Chetloh lou hela sei thei chu me. Dunglhei malhei katho hi ajeh um ahi chu. Chetloh louva sei khu kalung na chim lou. Pakai mi ngailutna toh kaga kiti ahile, chetloh louva umpi thei a kakoi lou. Uicha khu nomtah a imut pet tah khu, chapang khat in a thah le chetloh a um thei lou pi. Chetloh a um thei lou. Revival chang jing. Nomtah a imut pat na ka prot da hoilai ham o. Hung leng jing chu. Ahi chu ama dinga chu ready made chu hon min sa hung doh ahi jeh a chu. Ama dinga chu revival chu. Hallelujah. Ahi chu lunglutna pi hi chu. Amen. Hia chu Pathen lunglutna pen chu nang le kei tonsot hinna inei a, tonsot a Pathen toh ichen ding hi Pathen in angaisang pen ahi chu. Hallelujah. Chapa jamang pa veti. Apan nei le gou jouse eihoppi na tah ahoppi a, a upa dalha a. Apan achan ding jouse apeh nunga, numei kijoh ho, neh le don a khamna thei nohsahna jouse abolna, neh ding umtalou, khali a hung kinungle a. Apan gal a amu a khu akipah dan khu, ijat a suhmang pa khu aboipi lou chu. Ijat a nehmang pa aboipi lou ahi chu. Hallelujah. Phat ijat a suhmang a helou, aboipi lou pi chu. Akipana chu ipi ham tile, achapa sanga a-it um poi ti chu kilang a chu. Hallelujah. Eiho chu, glass khat ichapan asuhkeh jongle kingaidam jou lou chu, atoh khat tah kikhen chu. Glass keh chu, mi monu, bazar a kimu chu, nachapa chu khen lih le chun bazar a kijoh lou. Akijoh lou pa joh nakhen a. Khen akeh jongle tamtah kijoh nalai, sum inei poi. Kachapa lengpan khatvei kipah behseh a. Khon khu, cha ton khu, alhun ne e ati lou hung leng. Anun bei ta sa chu kapona tan chu. Ana na a i upat nunga. Cha khat na na kinem. Glass atum hu a khen chu kati. Maimon kisep lha kabah hin chu. Angol ni him kati le. Glass a bana mantam chu me suhkeh hi. Glass sanga mantam jo chu nakhet poh khoh khoh nu pa chu kati. Numei ho jong vang hi kade kade, kere kiti le lunghang vin ti. As, thu ha ji dan chu. Chapa jamang pa chu veta. Apan anei le gou jouse a inchen na ding gutpi nung, a inchen ding jong bol talou, aneh mang kei a, nopsahna suhmang a. Junom sa neh nopna nei a. Sakhoh keuva hung kile, toka jong neilou, sangkhol jong neilou, a Bible a kisei dungjuia kasei. Gal a pangin aven, alung ase e, ti chu hallelujah. Kalung ase ta mo vet tho ha, ama jong heilutna chu hallelujah. Hichu kasei nom chu, asei sangin eilungset jo, Pathen thangvah un. Cross hi Pathen in angailu mong mong e, ingailu mong mong e ti aphotchetna ahi jeh in Pathen kathangvah in ahi. Hallelujah. Aheilut jal a, angong achop chu chu chu. Mati jang ho hile, khatvei a nathilpoh ho en la. Chujat nakipoh a, tua nakiva nahung kit. Najong sena ne. Koi koi ham najonpi chu seiti. Nasakhao a sum kahetpi a. Na neh ding lhingset na na kipoh a. Na upa chan ding seh seh na dalhah a, na boncha kei na chom a ta na sago kivan a. Hoiya na koi ham? Hoiya na koi ham? Asumang a boipi lou bis. Nangho nei mana kasei doh chu ang soi. Thu hi chu. Asumang a boipi lou chu. Asuhset a boipi lou chu. Amen. Iti hinkho aman ham jong aboipi lou pi chu. Ahung kinungle chu kipah val hi chu, ahi chu. Asumang ho asang sang a double a chu ahung kinungle pa chu a it joi thi nei chu. Tua ka thusei hi Naga ho lah a kasei le, aboncha pheng cha kap ta chu, eimi ho chu le. Kungbul. Khoibu a kho khat vei. 1979, 17 kati, 1999 hi le kilom e, Khoibu a camp kabol chu, youth camp. Nangho sanga tamjo kikhom. Jan masapen a hi. Chapa Jamangpa thu kasei chu. Vo he nu camp kipan lou laiya banpin thah doh ta chu. Halang patu, eini, eini tara, te mani, te hung kimo kai ta chu. Hung chu pheng chu. Oja, ei ngasi di, nungai na tum la roi, oja. Ei, ei, ti hu sa pa kau ho. In, ei jum chan loi, oja, ei, nong na pok tri pau, di jum chan loi. Anu kom, oja Solal kou veo, kou veo, imut sa ahi ve khovah ke. Ka program u chu, jan khovah program hi dap be chu. Mi dang cha va. Eimi ho chu. Tua kasei hi, Naga ho lah sei leng, kiphatseina kasei lou chu. Jan lah pana chu koima cha, nuiya Pathen thu ngai talou di. Amitlhi kitheh uva Pathen thu ngai di. Min ngailut thu kisei jong la thu jou lou chu Naga te. Eiho hi ipi thu kisei jongle thoh lal inei lou. Ju ijat don jongle kham thei lou ho tai na. Kei chu Pathen lungset a jal bottle khat ka thol jongle ka kham he. Bol thei pen pa ta. Kham chu na kham lou di chu na thin pom di chu oi pu. Na to jum di chu na het lou. Ju kham ho hi thi kon lang teng le, ato ve, ato um te hi ve. Ato hung jum thet in tin, a oi hung pu in tin, alu hung len in tin, yai ngang ma chu hung teng le kon chi dei ta. He thi dei chu. Churachandpur lang a chi le, a oi hi Churachandpur hung ba chan, ato hi Tulbung a um nalai chu. Oi apo dan chu kati. Asei sangun nei lungset jo, nasatah in nei lungset ne, nasatah a ei lungset chu la cross. Hibanga lungsetna nei a, athohna jong boipi lou va, na thoh ding pa aboipi chu ngaito tong, hiche sanga len jo, sang jo ngailutna um am kati. Cross sunga ampet na jong khu kati. Ama natna boipi lou, mi na jetna boipi lou. Tenga sutna, ana tenga kisutna. Cross ling lukhu a khu ho, jotpi a kikhatna boipi lou chu. Na lhagao dinga gel koi pa ahet lou jeh ngaidam in tin nalai chu. Ama dinga hung tao lou. Ala ha. Min amaiya chil asihna, apon jouse kihom gam tai, so kho boipi lou chu. Yo, ka dil chu ya ma. Koi chap ka hom. Tua, ka dil ho chu ko he alamkai. Ni thum jou teng le kimuto di chu. Nangho phung ho khat kikhai le, cross jouse aban bol ta le. Nangho lai ka dak dak noise di. Kan bol di ta. An ti ka chapa, jot pian khat le pek, hung doh chet di chu. Rom sepai pa khat bu choi pa ho ga pe le, mol chung langa leng di chu. Pathen ahina jong podoh lou hela, athahatna jong podoh lou, aboltheina jong podoh lou, a Pathen hina jong podoh lou. Michonse lima, michonse banga, eiho khel a chonse a kisema, ithoh khel uva thoh a, igimpi uva, ikahpi uva, cross a, amani chonsetna jouse cross a khetbeh chu, athoh lal dan. dan chu, anatna boipi poi, damun meidil a nanat ding pa boipi chu. Kisanga nasa jong ngailutna um am kati chu. Chuchu chu kaseina ahi. Cross kiti hi the proof of God's love. Pathen in eingailut nau aphotchetna ahi. Jonah tailou, melchihna dang kipe talou ding ahi ti chu Jesun. Amen. Ibola Jonah tailou melchihna kipe lou ding ahi ti ham tile, Jonah chu ni thum le jan thum nga sunga umin, ngapi oi sunga pat a ni thum nia hungdoh ahi. Hitabanga Mihem Chapa chu thi ding ahi. Mi khut a kipedoh ding, ni thum jou teng le hung thoudoh ding. Jonah in chuchu aseidoh ahitai. Abana um talou ahi ti chu. Jesu chu akichaina ahitai. Closing ceremony ahitai. Hallelujah. Pathen thangvah in. Paul in, Christa cross tailou sun ding imacha kanei poi ti chu. Hallelujah. Amen. Vannoi keiya dinga kikhen beh ati chu. Anina kasei nom chu. The power of the cross in vannoi akhet beh chu. Vannoi akhet beh kiti chu ipi ti ham tile, vannoi chu paralyze abol ta chu. Athaneina ladoh chu cross in. Eihon linglukhu akhu a, cross a kikhet beh khu ama hatmo tah na ngaito vanga, Satan thilbol theina jouse cross a khet beh ta chu. Disarm abol ta chu. Satan hi ahatna le thilbol theina jouse khu aboncha geiya meipum aladoh peh tavang. Thingnoi kiti chu ameipum iladoh peh le ipi kichat khoh khoh ngai o. Kei Pathen lungsetna meipum kakichat lou, mi jong kakichat lou, amani jong khom teng le boi ti thu bou chu. Gollhang ho jong khu meipum choi louvin sumdong hung le kichep nai ni hi diu, football peh peh diu chu. Nang langa chun hung pang o, ken kan peh ding, nan peh ding. Kan peh kit in nan le peh ding, ken kan peh ding. Kichep nai ni di chu. Ana men o, na men o. Peh. Na mat tau. In peh kit o, ken na men nge. Kichep nai ni di chu. Ahivanga kichepna nanei pa chu meipum an choi teng alon ni jing lou. Hina. Tua hi, Satan hi leiset a um a, cross a Pathen in athilbol theina chu thingpel a khet beh chu Paul in kichen tah a lhagao vision a amu chu. Hallelujah. Amen. Vannoi chu kei dinga thingpel a kikhet beh ati chu. Inactive ahitai tina ahi chu. Hallelujah. Kahetna khat hi, ju koma kache jongle kalungthim alah lou chu. Lou chang kavet jong kalungthim alah lou. Numei khatvei BOC a kaga try chu, numei kijohna ho maiya ho kavale le chu katha hung nom am ta kaga ti chu. Ga che. Khatvei kache, imacha umlou chu. Phatah a kagel a kache kit chu. Akijoh ho jong ahoi tah tah um tho chu. Cha kaga che kit katha, kalung hung lut nam ta kaga vet chu. Thumvei livei katoi a, imacha umlou chu, chuche chu the power of the cross. Pakai in eilhatdoh ahitai, chonsetna kona ti chu a proof um ta chu, ahi chu lunglut theina um talou. Hallelujah. Amen. Ipi ham kalungthim a solal panna bei ahi ti chu ei chu disarm. Cross thilbol theina chun vannoi leiset a Diabol thilbol theina hi amanchah ahi. Disarm ahitai. Athilbol theina ladoh tai ti kahetna khat chu eimat jou talou. Juju ho maiya kavale kit le ju ni met nam ta kava chu. Kalol hung chet nam ta kava kit. Kavale le chu. Kadu chat chat na dinga khu asun pan tau kaga chat chu. Laha. Thik kalu ahung su. Thik kati su. Kalu ahung su chu na. Ei ha, Pathen vangin, solal hi, chonset thilbol theina kon ihuhdoh tai ti chu a proof chu. Hallelujah. Kho vannoi chu cross a kikhet beh. Mi chu akikhet beh na kichat nom, minthang. Kei vang kahat louva mi khat chu hoi akikan tup chet na. Vohcha jong na, akeng akhut hoitah a kikan kal kit kin, kichepna kanei. Pathen loupina ding, kakichat lou, kakiphatseh lou. Sil jong khu kaputen, sil tha deh ta keng, amalang keng, anunglang keng, hoitah a sil kha uva an hen tuh chet football peh a kapeh sah, kakichat lou. Alhao le vang kapeh lou pi. Amen. Chu chu chu. Vannoi hi, Diabol hi, aumna, abol theina, akhut akeng hi Jesu min a kan ta. Hallelujah. Cross a kikan ta. Na khovah hat pen pa chu lungset tah in thingphung tah khet beh uvin. Ka kichat nai sa lou chu ke. Ka kiphatsei nai lou chu. Ke mi khat kikhen beh kiti chu kicha lou kai chu. Hallelujah. Amen. Diabol chu ipi ana bol ham? Vannoi chu cross a kikhen beh. Akikhet beh lou le, kum Noah khang a pat a, Genesis a pat a, lhana lum jouse chun, Jesu Christa thi nia chu thoudoh chu, hallelujah. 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 Amen. Mi tah na kilom dom ve tu jan chu. Kichai go hitante. Eimi ho i phatnau khan hi akichai ni khu i hoi niu kitoh chan hi chu. Abul lang le kimol deh dun chun hi ga kichai ni le hung kiam doh in ti. I kikhen niu kitoh chan hi chu. I hung kihom tho jong khu i kikhen niu hung kipan chu. La. Tai ni ni nei a khu nupi ho jong chan a don chai teu le ni ga gal vet tho va bong vet ani vet va ni dalha jiu. Kati, oi pu, tuna na thusei chilai tah chu ra, ka kipa dan. Tu chu na nupi khat in ka koma kipa thu hung sei, ka kipa lheh chu. Vo henu, ka lung op kai na khat chu nan sei lham tan. Ka kipa behseh ta ki salam ing bol chu ka room a. Mi hijat ni na ngai vang vai chu nupi bou chu ka sukha dan. Tha si di. Anunga ho le khat beh, gol ho le khat beh he pa. Hiche lai na sei tah chu ka kichen ta, hilai na sei tah chun ka kilham jing e, ti chu ngai chu. Amen. Thingpel thu hi vannoi leiset thu a boina jouse kisutlhap nai chu, hallelujah. Vannoi kei a dinga thingpel, kikhen beh ahi ta. Amen. Hallelujah. Tom Skinner kiti pa America gam a gunda minthang pen hi chu. Mi that ngam, numei a kichim, kichavai. Tom Skinner gunda na chu America chu. Chapang a kah teng le, "Hey, don't cry. Tom Skinner is coming," ati le thip jing ahi ti chu. Amin mai mai min aja jong le. Koima eu ngam lou ati chu min akichat dan. Pathen thuseina khat a pengthah ta chu. Khabor a hian so chu na. Tom Skinner is dead. Tom Skinner athi tai ti. Hia hi Tom Skinner lim chu coffin a het uva. Condolence service abol mi jouse hin city a hi cha don u. Party abol u, gunda minthang khat athi te kipah behseh uva mona mona hi. Party abol uva Pathen athangvah loi, kipah loi, lam loi chu Tom Skinner is dead. Apengthah jeh a chu thingpel a kikhen beh kahi tai ti chu, chu athi kahi tai ti chu. Ahile, hapta khat jou langa hi bazar a hi nupi khat in ahin mu ta chu. Wow. Aren't you Tom? Yes. I am Tom Skinner. But not that old man. I am new Tom Skinner. Tom Skinner athah pa kahi tai ti. Jana a khatvei a pastor hon avui pau chu Tom Skinner nahet pau hin ta, nahet pau hi athah pa ahi ti. Sapte hi apengthah le kicheh dan chu. Apengthah masang a ahinkho hi thi a chu. Eiho la iti pengthah ise ma mai no hen ka den. Beng lam thi a i thi tah tah jong hi boi chu. Beng lam in. Ka thi ham ka ti le ka hing ve to ati dan a. Tom Skinner chu le ta. Ahile Nicky Cruz kiti khat hung um kit e chu. Gunda minthang mong mong, Mau Mau gang ati, gang minthang lai ta lamkai a pang hi chu. Pastor khat hiche gang, American a gangster khat hung pengthah, pastor pa chun gangster ho apohna na, Pathen thusei a che le, Nicky Cruz chun, "If you come near me, I will shoot you dead." Ka kap lih ding nahi. Man, even if I die, I will say that Jesus loves you. Thi jong leng ka sei ding ahi. If you cut me into pieces, All my flesh and bone will speak to you that God loves you. Pathen in nangailui tia sei thotho le ti chu. Nicky Cruz mi that ngam pang chu nung chal ta chu. I say, don't come near me, ti chu. Pastor pan anei che che chu. Even if you kill me, I don't care because I want to let you know Jesus loves you. Jesu nangailui ti kahetsah nom e ti chu. Imu thei talou dan ho a ke, hiche thu chu, alunga ging, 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 alunghang behseh jeng a, hiche pa pastor panna church chu jingpi kei a Sunday nia kon uva offering a galah u chu, Mau Mau gang. Chu hi, tunin gunda ho mu phat na pastor pa hi ching ahi chu. Tu jingkah hin, may I ask Nicky and his party to collect this morning offerings? Jingkah offering hi, hiche Nicky Cruz le party hon in donpeh na phan tiu chu, chapa pistol a gun point a collection an lah u chu. Hiche church kiphudoh nia pat a offering atam pen pen chu adondoh uve ahi ti chu. Aloi ho jouse, Nicky, let's run away. We have enough money. Sum nei hing tau, jam tau te. Nicky Cruz sunga Pathen lhagao natong pan. If you run off from this temple, I will shoot you all one by one. Khat khat na, nagu nachang kalhen ding ti chu ipa va kilen to. No dance ka. Thanom Jesu. Hallelujah. Amen. Surrender all the money. I have collected this money for God, whom they believe. Atahsan pau Pathen a dia kadonpeh e ti chu. Church history a chu offering tam ni jingkah ahi, ajeh chu gun point a kidon ji chu. Eiho jong sum inei lou tu chu, kene hon adon teng le, amu thotho chu. Haosa ho jong vohcha um poi ti chu pastor ho ahung teng le. PS ho loi in, jingkah le vohcha tunga na tha diu, pungko masa na hon min diu ti le, na lunghan lheh vanga vohcha ho la na lheh le le jing. Chu jong san ho det nop nop kisei vin tin. Mon, amaho vahsa bangin vohcha ti kit ta. Vohcha na vah lou mani ning. Alunghan lheh vang chu vohcha ho la vah le le. Upai um lou. La. Ahile Nicky Cruz chu thusim gasei chai inge. Hiche hi ama hin, pastor pa hi kikou ta chu. Ta jong ahung pengthah ta, bailam sei taute. Ahung pengthah ni jan a hi, apengthah na ding jan hi, nungah ahoi pen pen khat ni, jan khat na dinga akikou ahi. Khat pa na pengthah man ta. Khat nu, khat pa hin Nicky Cruz e gundat vanga mi hoi chu. Kei kilo dan chu. Ahoi a. Vet nom nom um dan chu. Cha hi, nungah nu sei chu. Please lie with me, I'm waiting for you. Nang ka ngah na hi, nei luppi tan ati. Nicky Cruz hi pengthah man ta. Nicky ni pi siang. Sorry, darling. Nangin nei pe ding le Pakai nei pe pa hi ka lheh thei ta ahi. Amu cheh dan dan chu. Nangin nei pe ding pa hi Pakai Jesu nei pe pa toh. I can never exchange that. No matter what may happen, darling, I'm so sorry. I can never exchange the joy of my salvation with what you can give to me. Nei pe ding le Pakai Jesu nei pe hi ka lheh thei poi ti. Hallelujah. Ka lheh thei nai sai poi ti. What you are going to give me is just temporal. Chomcha khat na ding nang nei pe gon hi. But Jesus gave me eternal life. Tonsot hinna ei pe tai ti. Hiche chu akicheh dan chu na. Vannoi chu cross a kikhen be ta. Vannoi na jo talou chu, hallelujah. Ka sei chu la, akikhen be chun, akikhen be lou chu, iti ei jo dam kati chu, amen. Chule anina chu, athumna chu ipi asei em? Kei jong vannoiya dinga kikhenbeh kahitai ti chu. Khut kanei in Pathen a ahitai tina chu. Keng kanei in Pathen a ahi. Mit kanei in Pathen a ahi. Pathen le Satan kamit kikop thei ponte tina chu. Pathen le kakam, Pathen le Satan kakam kikop thei ponte, kalei kikop thei ponte tina chu. Hallelujah. Minthang ji nanei tam boi? Ahile naloi ho khat nung le minthang naloinu kikhong te tile nanom dem? Ha? Pate ho, naloinu hi jan khat neimansah da ham? Nanop lou di chu, niteli nom diu chu. Chepa jong kaval le te tun ipi sei ham? Pathen thu asei le phaten kisei ta to. Alhoh pa jeng a kakhet de kiti nom chu. Najinu chomkhat kahin man thei dem kiti chu. Lhoh pa akhet thei chu la na. Hilou ham? Thil dang jouse, um le bel kikop thei chu, ji kiti hi midang toh kikop thei lou. In the same way, mi pengthah Pathen cha Jesu Christa dinga ji hol chu vannoi leiset toh kikop thei lou. Chuche chu Paul in vannoi a dinga thingpel a kikhenbeh kahitai ti chu, vannoi a dinga athi kahitai ti chu. Leiset chunga koima chan athi deilou pi. Athi nadei ve? Ha? Acha thi nadei ve? Pula thi. Koima chan deilou. Vohcha jong pula thi, bong jong voh pula thi. Tulai ba bongsa nehlou de tiu chu la. Kei kahung nia bongsa nei nesah got. Min bongsa pula me tiu chu. Twilang langa khu koima chan bongsa neh talou. Bong pulou mai chu. Genthei kam kiti chu Pathen in koima cha nehsah lou. Athi le hing kiti jong hi kilumkhom thei lou. Tun jong mora kipoi in lang, katha kipoi in lang, lhanmol a khun kalum ta. Kalum ta, tuja, lhanmol a kalum o. Nei mut thei em veu te kati. Athi ho le ahing ho kikop thei lou. Paul in kei thi kahitai. Vannoi dinga thi kahitai ti. Hallelujah. Amen. Vannoi dinga athi kahitai ti chu. Vannoi in kei eimanchah nadem tapoi. Vannoi in eiman thei nadem tapoi tina. Hallelujah. Pathen thangvah. Hallelujah. Ju don hon sol a la man, aman nade helou. Thingnoi mi hon aman nade helou. Khatvei chu gollhang ho khat in, "Oi pu, keiho lah pastor a nang pan ngap ngap ding tam?" Nasei ngam e kati. Angol kai a nangho lah a chu pastor a kapan ding. La. Noti khat chun, "Oi pu, tuia na ona," tile, "Na phalep sa ding," kati. Vannoi in sol a la manchah nade lou. Vannoi toh kakitoh talou. Pathen phasah le jing nikho a pat na revival message na ngah diu, na ja diu ahi. Revival program dihtah chu jinga kipan ding. Hallelujah. Jingkah a le phatah tah in hung kai to. Ka topic sei ding khu na ja kha lou beh, na ja ding chu. Pathen in tulai a eipeh athah mong mong sermon thah khat Pathen eipeh chu. Jingkah le na ngai nom a le matan kitho uvin la hung ta. Sopite ho. Pathen in tuni jan phat a eisei nom hi thingpel thu tailou imacha son ding kanei poi Paul. Nangin ipi na son a? Tu chunga hi Pathen koma na kilhan lou a le, Pathen sanga na son am e ti nei chu. Pathen dalha a na jam ngap chan le jam tang tu jan. Pathen sanga bol thei vang aumpoi ti kihet tang. Pathen in na lungset banga na lungset ding aumpoi ti jong kihet tang. Tu jan in phatah tah in gel tang. Kei vang kouna lah a sangpen a kahet hi. Pathen in eikouna hi sangpen a kalah. India gam a eikou dinga kadei khat um a chu. Mi khat. Mi ni jong hilou. Eikou popo le kakimutopi dinga kalhendoh khat um a chu. Modi in eikou ni le kache teitei ding chu. Vaicha lheh jong lang kache ding chu. Alenpen pa toh kimuto ding kanop a chu. Nangho loi aneo ho toh kimuto kathanom lou. Alenpan in kou teng. Aneo lang ho toh kihou sang alenpa toh kihou thei pha chu. Van kouna chu tuni jan phat a hi. Pathen in nakou ahile, Pathen kouna chelou ho hi mingol ahi. Amen. Pathen koma kisurrender lou, Pathen a kipelou ho hi leiset chunga angol pen a kakoi chu kei. Amen. Kapenthah nia pat a kakisih lou chu ipi ham itile, Pathen a dinga hinkho khat seh kanei, Pathen kapeh ta chu. Hallelujah. Tuni jan in ibonchan kingaito u hite. Taona nei u hite. Pathen thu tamtah ija uvin. Napenthah sa hijongle tuni jan in nathah ben. Pathen deiya hinkho naman. Thingpel thu sanga sangjo nakoi tamtah um nalai ding. Jesu sanga thupi jo nakoi ana um khah le mi vangse nahi. Pakai Jesu Christa sanga nangaisang jo ana um khah le mi vangse tah nahi ding. Jesu a dingin vang Pathen in nang sanga sangjo akoi pon ahi. Nang sanga thupi jo akoi lou ahi, kei sanga thupi jo akoi lou ahi. Pathen thangvah un. Avan sanga jong thupi jo nahi nang. Leiset man sanga nang man ding a-it jo ahi. Diamond meidil najot ding aman adet thei lou ahi, ajeh chu nalungset ahi, nangailut ahi. Leiset a nadam sunga, ju le sa neh a, min se dehduh a nahin ding jong Pathen nom lou ahi. Mi nuisat le mi nuijatna bep a hinkho naman ding jong, na Pathen nasempa nom lou ahi. Pakai in na-it nahi gollhang nungah, minu mipa, upa naolhang, nupi naolhang ho phatah in gel. Tunin, nahinkhoa nang nahoidohna ding chu thingpel thu ahi. Paul in vang, sun ding hileng, thingpel thu tailou, thil dang khat jong kasun lou ding ati. Thepnan jong akisun poi, hetnan jong akisun poi, haonan jong akisun poi, boltheinan jong akisun poi. Iti ho jouse chu chomcha khat na ding bou ahi kasopite ho. Tuni jan a hi, jing le thai a thi thei nahinkho, tukum jong nalhun, nalhun lou nang nahet lou. Jing le thai a Manipur a ipi hung lhun ding ihet pouve. Government lama kona ipi hung lhunga, ipi thu hung lhunga, ipi thu jeh a ham khat na chu houin kai thei lou a i um thei nalai. Evangelist ho Pathen thusei nangai nom, ahivang evangelist ho Pathen thusei talou a, ahung umna ding nikho mai. Phat kijen pet hi kichoh u hite. Tuni jan in Pathen koma kataopeh nom in mi jouse vang kataopeh lou ding ahi. Tujan Jesu Christa katahsan e, kadinga thi ahi, kahuhhingpu ahi, kaleng ahi. Kahinkhoa koimacha lengin pansah ponge Jesu tailou. Kahinkhoa koimacha thuneisah ponge Jesu nang jong thunei tan Pakai. Kachunga vaihom ding koima kaphal poi, nang jong hung vaihom tan. Vo Jesu, kahuhhingpu maimai nahipoi, kaleng jong nahi. Chonset le thina gal jou nang nahi e. Nangin neipanpi poupou a leiset chunga hin ka olmona ding aum tapoi, katahsan e Pakai. Kahung bel tai. Kahinna khat seh seh neipeh hi. Nangma kapeh lou le koi kapeh ding ham Jesu tin. Pakai lam jon u hite Pathen. Sopite. Dammona nanei jongle Jesu jon le chun nadam ding. Natna seidoh theilou nanei jongle Jesu koma seidoh le chun aman damna nei nei. Kei jong 1987 a kadammona hi Pathen in einung hetsah tapon. Pathen apha e. Pakai Jesu apha in ahi. Hallelujah. Tuni jan in hinkho khat seh seh kanei ahi, koima chang thei ponte. Hiche hinna khat chuna a, athisan phal ngam a cross a thipa dingin kahinna hi ka-it poi. Ama nadei pen chu na lhagao na hinna ahi. Sum le pai ijat peh jongle chun Pathen cha chu lunglhai jou lou ahi. Nang na kipeh teng le lunglhai ding ahi chun na hinna chu nama cross a thi ahi. Kipeng kate, kipeng kate, Pakai, nangma toh cheng khom ding. Ka hinkho a nom kasah pen hi Jesun eichenpi hi ahi ne. Ka nu jong ana chenpi, ka pa jong ana chenpi, ka sopi tua leiset a um talou ho jong ana chenpi a, ka sopi hon jong aboncha Pakai phatna asei uve. Chenkhompi. Tonsot in nangma toh chengkhom ing kate. Ka lungsunga tonsot in nang hung cheng. Ka lungkot ka hong e Pakai. Acheng lou ding thil tamtah bon ka chensah e, tuni eingailu mong mong Jesu nang dingin mun ka pe ti tin Jesu akipe u te. Pakai Jesu ilah uva ding ahi. Lhagao a eiumpiu ahi. Lhagao a eidinpiu ahi. Tahsanna a tuna nahung dindoh a, Pakai nabel a ahile, na tahsanna jal a chu nahinkho kikhel ding ahi. Pathen chun lamdang tah nahinkho khel ding. Pakai, tuchung program hi kei dinga nagon ahi ti kahe. Kei ding mong mong a, tuchung lamkai ho lungthim a thu nasei a, kei dinga kigong, ningkum a na um thei talou e. Ningkum a chun mi tamtah pengthah lou e. Inam sung a pengthah man lou e. Ka program tamtah cancel ahin, Pathen thu kasei na ding mun tamtah Pathen in eipeh e. Ana sei lang mi tamtah thina la galkai lou ding ahi. Program tamtah cancel ahin, kache thei lou jeh in. Crusade akibol lou jeh in, pengthah man louvin, isopi, inu ipa, isopi u le nao tamtah ningkum a pengthah man louva, tonsot damun jon um ahi. Tukum a, tonsot damun jon lah a vang nang pang hih beh in ti hi Pakai mina kati. Pakai kahin bel e, ti jousen ikhut dom u te sopite ho. Pakai nang kahin bel e. Jesu nang tailou kei dingin eingailu ding mong mong aumpoi. Jesu nang tailou kei dinga hinna ding aumpoi. Sochatna lampi nang tailou adang aumpoi. Na thisan jal tailouvin ngaidam nachan theina ding aumpoi. Amin in jong huhhing kachan theina ding mindang mong mong aumpoi. Lungset tah in Pakai mitmu dingin hung dingdoh in, Pakai navet ding ahi, hung dingdoh in sopite. Natouna chun ol ol in hung dingdoh temo, hung dingdoh in. Tuni jan. Leiset sunga kakipana pen hi, michonse khat lungheina hin, vana vantil ten vahchoi la asah uva na welcome ding ahi tuni jan. Pathen khut theng chun pen alah a, namin hinna lekhabu a kijih ding chu ngaito temin a, agimnei tahtah chu thupi dandan hin asai. Hung uvin, masang hin bel uvin, pulpit hin bel uvin lang. Pathen koma kakipelut tai ti vetsahna dingin.